Porto cazzone con un stemma a rete, la cuppolella che vi si era insata, passa il campaniano per tu le dà, con mano a papà ti fa guardare. Bella Napoli, molto bella, la cattedrale, tornare l'anno prossimo, molto bella, bella giornata, la musica, andiamo. Sì, grazie, ok. Quando siente disturbato, tu avvalora il terror, un giorno vese vol, vai solda per il cabello, di tenità, la borsetta del mamma, tu non fai l'americano, americano, americano. Ma si nati in Italia, siéntami, non c'è sta niente a fare, ok, ma purità, vado pa' l'America, vado pa' l'America. la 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 hai detto tu, ma adesso il cuore parla di un uomo Tu conoscete canzone napoletana sera di primo maggio? La sera di maggio, va bene, va bene, va bene Is possible to play with us? Possible, ok E' parola un'esercizio Quando viene appuntamento Guarda Umare Guarde Fronte Guarda Umare Guarda Umare Guarda Umare no ti amare i barla che vai escopare se ti parlo non rispondi se ti parlo non rispondi e che stai rispondendo se ti parlo non risponde ma non like in this song tu non bravo